Co ty tu robisz? Siedzę. Dlaczego? No bo gdzieś tam popełniłem jakieś przestępstwa w przeszłości i odsiaduję karę, po prostu. A za co siedzisz? No, głównie za kradzieże i włamania. Tak się złożyło, że za takie coś siedzę. A ile masz lat? A mam 46 w tej chwili. A ile z tych lat siedzisz? No, to właściwie to trudno tak powiedzieć, bo można by to tak niewesoło streścić, że całe życie właściwie siedzę. Za oknem śnieg, biały, puszysty, zimowy wieczór. Zawiei to nie, świerki pokłony gwiazdom składają, a tu wspomnienia zasnąć nie dają. Śmiech dzieci pełen radości, szczęście pachnące po całym domu. Kominek płonie, aż iskry strzelają, a tu wspomnienia jedynie zostają. A poza tym, że tutaj siedzisz, to grasz. Tak, gram. Dlaczego grasz? Dlaczego gram? No, dlatego gram, bo to lubię, bo to się działo we mnie od dawna już. Ja jeszcze będąc wychowankiem zakładu poprawczego miałem taki epizod właściwie, kiedy to zostałem przyjęty do zespołu muzycznego i tam się uczyłem grać. Natomiast w późniejszym czasie, teraz już odkąd wziąłem się za to troszkę na poważniej, to muzyka jakby stała się moim drugim życiem. Ona po prostu wypełnia mi tą pustkę, która towarzyszy tutaj wielu ludziom. Ja właśnie muzyką jakby staram się obronić przed tym wszystkim, a tak jak mówię, oprócz tego lubię to po prostu robić. Banita. Twój pseudonim, twoja płyta. Ty czujesz się banitą, czy to jest taka kreacja artystyczna? No jest to jakiś szyld, jakieś logo, ale ono się nie wzięło znikąd, z przypadku. Ja się czuję banitą. Czyli kimś, kogo życie wyrzuciło poza nawias. Pewnie w późniejszym okresie sam przyłożyłem do tego rękę. Sama nazwa banita wzięła się właśnie po tych przemyśleniach takich, że to tak moje życie wygląda. To słowo banita jakby idealnie określa to znaczy, tak mógłbym skrótowo, jakby mi ktoś kazał w jednym zdaniu powiedzieć o swoim życiu, to właśnie tak się nazwał banitą. Moje życie legło dzisiaj w gruzach. Otchłań zdrady przejawia się boleśnie. Zazwyczaj miałem sporo szczęścia, lecz teraz wiem już, co to ból. A więc gdzie te czasy, moja miła? Los potargał życie nam. Czy zupełnie zapomniał? Sądzisz, że te czasy, o których śpiewasz w pewnej swojej piosence, kiedyś wrócą, że będziesz jeszcze chodził na spacery? Znaczy będę chodził na spacery, ale nie w tym miejscu.
Dlaczego? No bo jakoś mam dziwną pewność, że nie wrócę już tutaj. Po prostu mam serdecznie dość i tak jak mówiłem wcześniej, chcę po prostu cokolwiek uratować. Jeszcze niewiele tego zostało, ale no tak jak mówię, no to życie takie to więzienne po prostu no, już mi obrzydło tak do żywego i wszystkie te sprawy inne, które są z tym związane i powiedzmy to, że człowiek gdzieś tam jest zniewolony w jakimś sensie, kiedy nie może powiedzieć to, co myśli do końca i tego typu po prostu jakieś odczucia no, sprawiają, że po prostu ma się tego dość. No, jak ktoś przychodzi na krótki okres czasu, to może do niego to nie dociera, ale ja to wiem i po prostu po tych wszystkich przejściach mam serdecznie dość no i po prostu jestem pewny, że tutaj nie wrócę już. A powracając jeszcze do twojego grania, jak stąd wyjdziesz, to masz taką nadzieję, myślisz, że będziesz jeszcze grał? Tak. Nie jestem tylko przestępcą, tylko po prostu jeżeli mam warunki do tego, jeżeli po prostu no, ktoś pokłada jakieś nadzieje, wierzy, daje mi szansę, to ja z niej korzystam i tak jak mówię, no akurat w moim przypadku to muzyka mi jakby pomogła pokazać tą lepszą stronę. Co chwilę mówi ktoś, kim powinien być. Coraz mądrzejszy gość układa życie. I nawet nie mam dokąd iść. I nawet nie mam dokąd iść. Co dzień się budzę sam, co dzień samotna noc. Na łóżku jeden ślad i pustka czterech ścian. I nawet nie mam dokąd iść. I nawet nie mam dokąd iść. Co krok to w plecy glam, na butach plamy krwi. I znów ktoś czai się, by mi przestawić noc. I nawet nie mam dokąd iść. I nawet nie mam dokąd iść. Czy mam dokąd iść? No, myślę, że mam. Przede wszystkim mam żonę, do której chcę wrócić, a mówiąc ściślej, nie wrócić, tylko po prostu przyjść i być z nią, bo myśmy się poznali jeszcze w czasie, kiedy już miałem swoje problemy, mimo to, że było to lat temu sporo, to jednak chcę wrócić do żony i być dla niej tym, kim chciała mnie zawsze widzieć. Zajmuje się, jak sam powiedział mi tutaj na piśmie, amatorską muzyką. Krótko mówiąc, sam pisze, sam komponuje, sam wykonuje. I na gitarze sam popyla z własnymi paluszkami. Co więcej można powiedzieć? Janusz Banita Zagór, Nowy Wiśnik. To jest tak, że ty wychodzisz na przepustki, tak? Wtedy grasz. No nie zawsze, ale zazwyczaj, znaczy od jakiegoś roku ponad zacząłem wychodzić. Właściwie mój pierwszy taki występ na zewnątrz to był udział w akcji Orkiestry Wielkiej Świątecznej Pomocy. Tutaj zagrałem na rynku w Bochni. No i potem to były już występy takie, gdzieś ktoś po prostu polecił mnie i tak dalej, więc grałem w różnych klubach, w domach kultury w Krakowie. Oprócz tego